Program i mu chiat sa tak gual ah khan, dak 6 leh kim ah i hun guan uh pat ding ti ahi. Ahin, mipi chiakhawm ding hun tak ah hin gua a hung masa zaw kha. Ziaziak ah chun dak 6 leh kim chet a pat chu guai tin. Ahin i pat zaw hiu lo ahileh kingaithiam hitin un. Ahinla, usherste, tawmngai, nungak tangvalte haw, mipi a hung masa, a hung nunung, a nunung lam khel khel ah vak kichut gua ti a um thei a. Zia haw kha um lo in naupang hi hen la, nupi upa teksia hi zing le le, i awl len uap ding a hung na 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 chu, a hung dan dungzui uh khan hall sung lam kai a hin, a chutnau hi arrange bawl piak chet chet i tin un. Dan le i hun guan uh, a hun bi a tung chet leh i tongkhop nailo ahile, khua leh van nawngkai kha pau me in, chawm khat chawn kit thei i hi. Ziakchun eima siam ahi ziakin, a kiawimaw lo ding i hi. Chun guestte hi a hung tung kim tawhbang le ahi tâk ziak un, ahi thei ahile, mipi a hung masa hung nunung kha, hall lam kai ah, a sung lam kai ah usherste'n arrange ei bawlpiak ngal ngal dingin i vak kiatsak ahi. Hello, hello. Usherte haw khan i het ding uh chu compound, VPC compound sung ahi, i guestte leh VIPte gari tilo kha lutsak lo dingin i kihetsak uh ahi. Tuni tak hun a i guestte leh VIPte gari tilo kha compound sung ah hin hung lutsak lo dingin i kihetsak uh ahi. Tuni tak hun a, Awllen zan hun i manna ding a invited artist la sa thiam minthang tak tak i la chialte, a mêl mu in khat leh ni um ta ua, i mu kim chet nai pua. Ahinla a hung kim ngei ding uh hi i kinepna hi. Tuni tak hun a invited artist, nuam tak a mipi hung khawmte zaila ei oi piaktu ding, VAA Vaiphei Artist Association lam ah kipat intin, Miss Helamboi Baite, Elizabeth Suantak, James Arjun, Muanhangzo, A Senthanga leh V Alice Lelpu. Amau hin tuni tak hun a mipi hung khawmte zaila ei oi piak ding ahi ua. Tuni tak hun a hin a nuam chan lam thei, a nuam chan kiko thei ahi. Ahinla zu khamsa ua ziak a hem a, mipi lunglut tak ah kichu numei naupang supatau thei ding ah kuama'n bangma i bawl lo ding uh, a nuam thei pen a program i mat ding uh ahi ti hi tuni hun a Awllen program zan hun mang ding ah hung khawmtute zosia ka hun hetsak ahi. Hello, hello. In mai lam ah usherste khan compound sung ah gari dang lutsak talo ding a neu a lian hileh, chun gate bul kiang lam a Activa san lampi kiang kikoi kha neitu'n va tawldok leh phan a, Activa a san, office bang kiang ah kikoi khu, lampi gei ah kikoi khu, a neitu'n lungsiat tak in va tawldok leh kipak um in a. Guestte gari tilo compound sung ah kuama'n a la lutsak ta ki vo. Mipi a hung lut khawm dan dungzui zel un usherste'n seat arrangement a hun bawl zel u. Ziaziak ah chun dan a i gen tak gual ah khan khua leh van a nawngkai ziakin i program hi a hun tak in i del khawm man pua, ziaziak ah chun chawmkhat kingâk i hi. Zia dungzui chun tuni tak i kimatchâkna ding program i het chiat tâksa gual in, i chi i nam, i gam i nam sung ah bang kawng ah le i mamaw zingte, mun tamtak ah ei la kithuapi ta, mun tamtak ah thuman tamtak ei la genpiak ta, sum leh pai tamtak ah i nam a la panpi tatute, tuni tak Awllen zan i mat hun ah guest ah zin doi um tak mai i la chialte haw, a mêl doi um takteu leh i mut kit tau a, lungdam a um tak zet a. Zia dungzui ah chun i program hi hun chawmkhat zaw leh pan ngal ding i hi tâk ziakin, nungâk tangval, nu leh pa, u leh nau, Awllen mang ah hung khawmtute zosia, usherste'n la chutnau a hun mun ding uh a hun kawkmu dan dungzui uh hung lut sau sau ta dingin i vak kichial uh ahi. Hello. Hello. Hello, hello. Ele mipi le awl le nuam tak a mang ding a hung kisingsakna lam un timing a hung del pha zo ta pua a, kingaithiam intin, khua leh van a hung nawngkai thim tawh, gua leh dai kai nit net nuai ah nungâk tangval lak ah vak kipost ding dan le buai ziak uh, guahai a hun ngâk khel khel ziak uh le hi dingin ka gingcha. Ziak a chun kiawimaw da hitin un, a bang hile mipi le hall lam zuan a hung khawm zel ahinau tawh dungzui in i program i pat hun hita le le, khua leh van nawngkai pau me in hun chawm khat vak ngâk hiau nalai hitin un, zia masang ah chun VAA lam ah kipat in Francis Mimin in la a doi pen pen khat ei sak piak intin, zia zaw phat chule a lemchan dan dungzui zel in la a la ngaitha kit intin, zia zaw phat chule mipi a hun tawk tai i ti phat leh program mang in lam pan mai ding i hi ua. Ziaziak a chun kinaw puai tin un, lam nuam tenten tate le la kisûm unla, a kichawm nuam ta, a kiko nuam tate le la khau a la vengtup ham ham nalai dingin i vak kichial hi hintin, tu'hin Francis Mimin ama a doi pen pen la khat sa dingin ko hitin un, zia zaw phat chule program sim tha in a ban ban ah machâl ding i hiu ti hi ko netsak i hen lang. Francis Mimin i lopnau in mipi a um seng chiang in khut vak beng i ti ve. Hello, hello. Hello. Pathian chawihoina dingin chia zel in ti lang sâng ka. Hello, hello. Hello. Ka sugen ding neilo va, dan gual a lalna semte, hina chanvo thalel in, min phat mai la hawl zing maw? Zia hi hen la, a kotu cha thuakna kha, a thisan luang a lungngai in, sak ngel ah limna a mu lo, lungangna ni. Kihiallo sak ding maw, mualphona lampi zui hi, van pawsal pha hina ahi. Pâkchatna ding kinêm kin, eima lalna mun ahi. Chawihoina au thawm gi le, pâkchat mêl hung bei in a, huan se daw, mihing chapa nungzui ahi e, hinkhua vui liam in chia zel in aw. Hânsia dawng aw Calvary, thina cross a mualpho va, thagau puina hin chang a, khiatena umtute chu khawvel ah hin musit in um intin u, tisa dan a hing lo in, lal dang himhim do zel in, a tel u cross lam zuan in, kâna kuam a chia zel in, thagau a lawm a nu in, hinna lallukhuk chang a, mualphona lampi zui hi, van pawsal pha hina ahi. Pâkchatna ding kinêm kin, eima lalna mun ahi. Chawihoina au thawm gi le, pâkchat mêl hung bei in a, hânsia daw, mihing Mihing Chapa nungzui ahi e, hinkhua vei liam in chia zel in aw. Ka na kuang chu hat maleh, pang felna in cross pu zel in, gam thim lam chu zuan zel in, chawlna ding kinem kinla, mabâk ding a tang ngal a, thisan a nasêm ding a hukdam i hi ve. Khristian khanglaite zam lo vin aw, hânsia daw. Mihing Chapa nungzui ahi e, hinkhua vei liam in chia zel in aw. Ka kipâk e. A ngei zo lo deu a bang ne mipi kiko chu. Khatvei kiko ngei deu kit em u le. Aw, zia sâng ah kha ngei zaw kiko thei nâk lai u le, online matna khawk lo e. Numei naupang i sukbuai lo u, program hun mangtute i sukbuai lona koi le chu, nuam tak mai ah, zalen tak mai i mat ding ahi ti ka hun hetsak en la. Tuni tâk program a di hung tâklang in ka, Zinggun Pu M Dama, Special Contractor and Cabinet Member, VPC General Headquarter, Zinzaum, Doctor N G Sianboi Vaiphei, Surgeon, District Hospital, Churachandpur, and Cabinet Member, YVA General Headquarter, Intake pa Pu B Lunthang Vaiphei, Inspector, OC Commando, Bishnupur, zintuntu Pu Hauminthang Vaiphei, President, Zillai General Headquarter. Hun guan, dak 6 le kim. Vaidawn thugenna Pu Loithang, Vice Chairman, Organising Committee, thugenna, zintuntu, Intake pa, Zinzaum, Zingun. Kipâk thugenna Pu D Liana, Member, Organising Committee, hun khâkna Pro Pastor Siamlalron, New Lamka Bial MPCS, la sa ding ah chialte, VAA Helambaite, Elizabeth Suantak, James Arjun, Muanhangzo, S N Thanga, V Alice Lalpu, usher dingte, YVA New Lamka, YVA Town Unit, YVA Compound Veng leh YVA D Phailin Unit. Convenor Pu Loithang, Vice Chairman, Organising Committee, Physical Arrangement, YVA New Lamka leh Gangpimual YVA Unit. Tu'hin i program i pat masang un, la sa ding khat ko hitin un. Khupbik, VAA kipat Khupbik ama la sa dingin i ko uh ahi. Mipite'n khut a la beng hitiu. VAA kipat in S Lalbawi i vak ko masa zaw ahi e. Mipite'n khut a la bet piak i tiu ei le. Ahile tu'hin VAA kipat a Pu S Lalbawi, ama la doi pen pen sa dingin ko ding i va. Ama'n zia la hi a sak zaw zaw le i program, i vaiguan, i hun guan dungzui ua chia tha ding i hi tau ti hi mipite het dingin ka vak chial hi hen lang. Dan i gen tak gual u khan a lim um thei pen in hun mang ding i hi va. Lasate'n le a dutui thei ding pen un sa ding ahi va. Ahin, mi lunglut tak ah la sa zing laite subuai ding ah stage lam ah va lampi lawm lawm kha tu chung awllen ah hin umsak lo ding gaw phot i tin un. Thilpiak pe nuam, thiamsak ziak, ngainat ziak ah thilpiak pe nuamte'n zia a nuai ah kipat ah hin, lasate, thugente, thilpiak piak nop i nei ua leh i piak ding uh hintin, stage lam ah va dindawpi, a va lampi hial hialte kha chu ki eng gawtna hilo a, tu chung ahi i khap phot uh ahi ti hi, tuni awllen mang ding hung khawmtute zosia kiang ah ka hun hetsak masak hi hen la. Tu'hin Lalbawi ama a doi pen pen sa dingin ko ding i ta va. A sak masang in a la sak ding ei va gen piak leh phan e. Pho tam sin ti la. Pho tam sin. Woo! Hello, hello. Hey, ha, pho tam sin mama. Lungna kin aw tukum chu zu ti hita le, kum kit le bang pho tam sin la ta ke puang ka la a ngai ding hial la, lang la ta na la, pho tam sin la kitna ding khut thung ta puang ka. Lengdang sai ding la, um in zil talo. Ângdang koi ding la, von choite tawh. Hei ka re, hei ha, pho tam sin mama. Kei ka ti si sek vang in, nang le neu khat chu la hi deu sek ei ve maw, gen mai ziang ta leng, nitâk khat to a ding bek ei pian ka ti le, a ngai puai va kihawl in lei ti ziang sek kha. Lengdang sai ding la, um in zil talo. Ângdang koi ding la, von choite tawh. Hei ka re, hei ha, pho tam sin mama. Mitthum el vai maleh chun a khen puang ka ti a, thiampu âng ah lei tiamna ni tung nailo ma, nitâk bang lâk mai a, lei nung sun kit mai. Mitthum el vai tuak vang leng bang la suak ta dia. Lengdang sai ding la, talo, âng dang koi ding la, von choite tawh. Hei ka rei, hei ha, tho tam sen ma ma. Khen pua ka ti a, thiampu âng a lei tiamna, guitung nailo va, tam sen lâk ziak mai a, a lei nung sun kit mai. Mithum el bai tuak vang leng, bang la suak ta dia. Lengdang sai ding la, um in zil talo, âng dang koi ding la, von choite tawh. Hei ka rei, hei ha, tho tam sen ma ma. Pak e. Hello, hello. Thiam sa vem? Thiam sa maw sa lo? Sa maw? A la mi um pua na ve le. A nu kha bengngong a la bang phot hen la, Tangval S Lalboi ti ti ua le. Le kipâk um a, i program pan dingin kisai tin. A masan program highlight i la nei zo ta. Hun guanpuitu kei ka hileh T Zuan Gangpimual ka hi a, ka lawinu hileh Clara ahi. A um nai vang ka hetlo ziakin ama'n hung gen leh phan a. Kei Kângvai khua kipat hung kipan ka hi e. A awkna lai hi. A awkna lai hi. Le, a ban in chia tin, vaidawn thugenna ei neisak dingin Pu Luaithang, Vice Chairman, Organising Committee, ama i ko a, ama zaw leh special number VA lam a pat in nungâk Mary Vaiphei a la kiging dingin i hetsak ahi. Tu'hin Pu Luaithang, Vice Chairman, Organising Committee i ko ahi. A masan tun tâk ah program mawl tak mai i siam, ei lawtinsaktu, hun pha ei petu Pathian kiang in kipâk thu i va gen masa. Tuni tâk i program ding ah Zingun Pu M Dama, Special Contractor, Cabinet Member, VPC General Headquarter, Doctor Eng Sianboi Vaiphei, Surgeon, District Hospital, YVA Cabinet Member, Pu B Lunthang Vaiphei, Inspector, OC Commando, Bishnupur, Pu Hauminthang Vaiphei, President, Zillai General Headquarter. Chun, VIP special invite, a min vak sua seng kim thei pua hitin. Chun, nam puitu President Pu Khatkhawtawng, ahilo ahileh a dang dang lawi upa za um tak tak i neite leh hausa, chun ho lam ah kochuam puitu upa, pastorte haw zosia, tuni tâk a Awllen program ei hung uap thei ziak un Awllen committeete sikin amau vaidawnna ka vak bawl masa ahi. Zia ban ah chun mipite haw zosia i leng tak ua nuam tak leh lawk tak a mang thei dingin le vaidawnna ka vak bawl a. i insung uh ahi ziakin, thamuang tak ah, nuam tak ah, a tawp tiang mang ah, kipâk tak mai ah pel thei dingin mipite zosia chialna ka hung bawl kit a. Chun, program hi sawt lo di hi ziakin, program hun sung zosia a bei ma pel lo ah program tawp tiang pang dingin i vak kichial kit uh ahi. Chun, usher lam tawh kisai ah i vak hiat ding ah puan poimaw, usherte hi in mai gate bul lam ah khun le thua bangzat hem in a um u. Insung ah hinle bangzat hem nungâk tangval a um u. In mai hinle a um u. I leng tak un hun hi a nuam thei pen in mang hitin u. Kum dang ah ngolhuai tak mai ah i mat uh, kinakna, khamna, mauna, thil phalo tamtak hetmil thei talo ding ah a phalo lam tawh i la zaw sek uh himaleh, tuchung awllen hi mite etton tâk leh mite'n copy tâk ei sak ding ua, chingkam tak ah mang dingin mipite a vêl in ka vak chial kit hian lang. Chun, program mang ding ah hung hi ngal ah, insung ahilo hall sung ah lût lo ah, hall pawlam ah, a bûm bûm ah umte kha usherte'n hung phal lo ding ahi ua. Zia ban ah chun mi la sak, mi thugen zing lai ah ahilo ahileh, mani buaina jat chuam chuam bawl ah, kiko a hem, husa a hem, tite haw kha tun tâk ah phal lo ahi ziakin, ziate haw zosia enkaitu ding ah khan usher mi 40 val tun tâk hun ahi compound sung ah um zing ahi ti kha i het ding doi um ka sak ahi. Program a tawp tiang ah kipâk thugentu'n a gen zaw tiang ah i leng tak ua uap chiat dingin mipite chialna a vêl in ka vak bawl ahi, a kipâk hi. Hello. Kipâk um a, Vice Chairman, Organising Committee, Pu Luaithang, vaidawnna thugenna ei neisak ziakin a chung ah kipâk thu i gen ei. Mary Vaiphei, special number i ko ma in, Ex-President YVA General Headquarter, Pu ST Liana, i lak ah hung pan ziakin, zia lam ah hin ei hung dindawsak leh kipâk um in a. A za um, Ex-President YVA General Headquarter, Pu ST Liana. Khai le, kipâk um a, a ban ah nungâk Mary Vaiphei a hun la dingin i ko ahi. A rock le um di, a rock lo le um di. A rock lote, sim leng hui thi, ti la hung sâng ka. Aw sim leng hung leng kit tiam in, lentual ka gual leh pai ngaite. Huai khawm in chi bang sui khawm, pâk bang vul thâk di. Ka ngai ngei aw, sim leng hui thi. chai la, awi lungtup thau bang sui khawm i, lentual min a thansua hi ti, i chi le nam a di. Lungtup mual suana di, nang le kei pang lo in, a ting zo puai, malai i pi le pute sulnung zui dingin. Tho un kipan hi tiu, aw zil a, bang bang chu um maleh, lungtual chai la, awi lungtup thau bang sui khawm i, lentual a thansua hi ti, i chi le nam a di. Nam tin chi tin kâl leng maleh, mual leh tângte'n kikhen sak maleu hi, maban suan dingin, aw Vaiphei, Vaiphei tin zai lan ka, hun pâk ui. I lenna tângte dangin, pau le ha dang maleh, thisan gui phung khat suan khawm i hiu e, khen lo ding nang le kei in. Sim leng hui thi a hung nung ta, bang bang chu um maleh, lungtual chai la, awi lungtup thau bang sui khawm i, lentual min a thansua hi ti, i chi le nam a di. Ka kipâk e. Nungâk Mary Vaiphei, kipâk um a. Tu'hin thugenna a la ngaithai tin u. Thugen dingin zingtuntu Pu Hauminthang Vaiphei, President, Zillai General Headquarter, ama'n a hung lut dingin i ko ngal tau ahi e. Ama'n thu ei gen zaw piak phat leh la sa dingin nungâk Helambawi Baite ei la kisingsak piak dingin ka hung chial ahi e. Mi tam dan hi ka mu leh ki nervous nuam thim zing a. La kisate haw le a ngaidan thim i tin u, thu kigente haw le ngaidan thim dingin a masan ka hun chial a. Pathian i chung uh pha, tuni tâk hun tiang in gua leh dai kai zing maleh zia zat zat hi kisikhawm kit thei in, programte haw zia tiang ei tuttu Pathian, hing zing Pathian ahi ziakin, a masan Pathian kiang kipâk thu i gen a. Tuni hun a zin gun a ei panpiak Pu M Dama, Special Contractor and Cabinet Member, VPC General Headquarters ahi. Zin za um a ei panpiak Dr. N.G. Senboi Vaiphei, Surgeon, District Hospital, CCP and Cabinet Member, YVA General Headquarters ahi. Tun intekpu ei panpi Pu B. Lunthang, Inspector, OC, Commando Bishnupur ahi. Chun VPC General Headquarters a President pu ahi, a Cabinet Memberte ahi ua, Mizoram lam a pat hung Vaiphei Welfare Association a lawite haw ahi ua, chun ex-president khenkhat dan a YVA General Headquarters a President lui Zaum Pu S.T. Lianna hi Zillai General Headquarters a le President, General Headquarter President lui ahi. Ka hetkhial lo ahi chun 1989-90 a President Zillai a le ei la puakpiak a. Chun YVA General Headquarters President leh a seppite ahi ua, Zillai zia lo ah chun YVA block leh unit chuam chuam a pat ah lawi pate haw ahi ua, chun organizing committeete haw zosia le ahi ua, la leng u mipite haw pum in ka zana ka hun pia. Sûn lam ah khan mi tampi'n live telecast a la kibawlte haw kha en u, comments bang hem chat ka mu, lungdam um ka sa. Tuni hun ah zia gual ah a bîk tak in organizing committee leh YVA General Headquarters in zia ti gual ah Awllen Festival thupi tak ah i bawldokte haw hi ka mu in, YVA General Headquarters ahi organizing committeete chung in, Zillai General Headquarters sik in la chung un kipâk thu ka hun gen hian la. Tuni tâk hun hin Zillai leh Vaiphei namte haw hi mun chuam leh tâng chuam chiat in ki um a, block le zia ti gual ah chun district ahi chuam chiat in um a, i pan thei dan chiat in i nam khanto leh masânna dingin pandan chuam chiat i nei a, i mawpuaknate haw hi, i mawpuak dante haw hi kigeldok thak kit i tin, i umna block hita henlang unit i ziang ta leh le a bîk tak in YVA le Zillai hi tho a, Zillai in a bîk tak in i umna mun chiat a hin, Zillai president hina dawl in VPC program hi henlang, YVA program hi zing leh le a main role hi cooperation a thasangtu di pen hi a Zillai lam i hi, ziak ah chun thumatna, lawi pate zana cooperation hi nasa deu ah i pui i piak ding uh hi tuni hun in Zillai hung taikhawmte haw a bîk tak in maban ah i hinkhua chia to zel ding ah hin pan i hung lâk to ding uh hi tuni hun in ka hun chial nop hian lang. Point pathum ka va gen nop um a, a masa'n pathum ah chun i hinkhua mat dan, hinkhua hi ticket khat vei hung kikilâk ah only one way ahi. I hinkhua mat dan hoi diu in mang thiam hitin, a panina in thugen hi, thu khatvei i gendaw hi kinunglâk kit theilo ahi ziakin, thugen dante haw thiam hitin, thugenna hin pilvang hitin, i thugendaw a hoi ahi chun zia kha thilpha hi zia ahina ding hin i kiven thiam a ngai a. A pathumna in, hun leh phat, a ziak chu zingkâl ah hun chiasate haw kha kiko kit thei talo hi. Ziakchun i humna dante haw hi thiam kit hitin. Ziak ah chun i nam hi a zillai mimal hi hen lang, i organisation hi hen lang, min bangzat gen hen lang, a khangto puai, a khangto i, a bawl hoi puai, a bawl pha puai, a bawl phai ti bangzat bangzat gen zing leu le, i target, i goal kha a dikna ka hileh, a ziak chu thal kiti, gophel kiti, zo kiti hi, ko i ti hi, ti maloi lo i ti, ti i kaichan in bêk kichi hi. Bangzat a kinungtawl i, ahi ti, a kha ti ti zing leu le, I thal kâp ding pen kha, i ti i loisau chan in hat ahi. Tin awl a i vak loi leh a khâkna kha a target kha nasa lo ahi. Ziaziakchun i kâp ding pen i goal kha a dikna ahileh a khâkna mun kha nasa ding ahi. Ziak ah chun, zia ahina ding ah chun, lawipate'n thil hung bawlte, ahiloleh insung a nu leh pa'n thil a bawlte, i veng sung ah kuan thil kibawlte haw zosia hi a khiti a khati tina, bangzat gen zing leu leh i bawl pen kha khantona machâlna ding ahi. Zia khantona machâlna ding thil kibawl zosia kha, thil gen tam zing leh leh i target kha khantona thilpha ahi ziak khan, i loi hat chan khan a target kha nasa ding ahi ziakin bangzat gen leu le, i malam ah i target pen kha hoi deu in en in chia to hitin pan la leu hen. Ziana ding ah chun YVA hin lang, VPC hin lang, a zil lai hin lang, cooperation nasa deu i piak ding uh hi doi um ma ma hi. A tawpna pen in, zillai i umna mun chiat un, nu leh pa, i sâng upa zaw, zadan thiam hitin, a hepen kisa puai tin u, i umna mun chiat un, i lawipate a za in za phot hitin, a thu a mat in mang phot hitin, hile hen, zillai in bangzat in ka he, i thiamna bangzat in sâng zing leh le, a mat hun um intin, i lawipate zadan thiam hitin, i nu i pa zadan thiam hen, i nam khangto ding hi. Nu leh pa zadan i thiam lo u, i lawipateu zadan i thiam lo u, cooperation piak dan i thiam lo u chun nam khangto kiti theilo ding hi. Ziak ah chun, mabanate hon le zillai in program bawl thei, VPC in program bawl thei bangkim hin, khantona a um theina ding hin kithupanna i nei u. A bik tak in tuni a, Mizoram a lam ah pat hung taikhawm hungte zia tak mang ding ah hung, a bik tak in amau chung in kipâk thu ka gen a. Maban a hin le zillai in, Mizoram lam ah zillai unit ti dei diam ahiloleh Mizoram zillai ti maban in le, honna ding hi ta'n lang, hung siampi tinna dingin le Vaiphei Welfare Association Mizoram lam ah pat cooperation nasa deu i kipiak to ua, pan hung lâk to ding un le a tawpna pen ah ka vak gen hian la. Ka gen thei sun chu i chan chu hintin lungdam um a, ka kipâk tak zet hi. Kipâk um a, Zaum Pu Hauminthang Vaiphei, President Zillai General Headquarters in thuman pha tak ei gensak a, a ban a special number nungâk Helambawi Baite, ama i ko a, ama zaw a la kiging dingin K Chung Vaiphei, Chairman Organising Committee, thugenna nei dingin a la kiging dingin i hetsak ahi. Hello, hello. Tahchanu, tahchapa ti la kha sau ti aw. Hello, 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 hello. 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 Mi zalai a hung thang zing aw, a gam a lhang i hung kichawi aw, kithang zing aw, kichawi silsel aw, zalai a lo yang thang zing aw, namtin dia lungmuan a kinepna. Zogam thingam lungsa, ka pu ka pateu lenna gam, nung chawn ma chawn um lo ni, tahchanu tahchapa i hi. I gam huhna leh i nam detna, nang le kei khut a a um. Gâlhau i hiu, lungngam zing u te, i gam leh i nam huhna ding, lungkhat leh thakhat in pang zing u te. Zogam thingam lui sa, ka pu ka pateu lenna gam, nung chun ma chun um di, ta chanu ta chapa i hi. Zogam thingam lui sa, ka pu ka pateu lenna gam, nung chun ma chun um lo di, ta chanu ta chapa i hi. Nuam i sa vem? Thiam i sa vem? Koma gen ei. Organizing Committee Pu K. Kipak um a, hun bawkek ziak un lungsiat tak in dangka 500 mipi mitmu in 500 gel hun pe leu chun phan a. Tak ahin. YVA General Headquarter President le Secretary dan la bawsiat ziak un dangka 500 gel hi tak in hung pe leu chun phan a. Secretary. Hun vanglak tak ah ka hun din ziak uh hi mipi'n bang ziak ahi ti le helo mai thei u. Helo ma ding la hiu a. A ziak chu program a kichuansak ngamlo ahi. Program a kichuansak ngamlona ziak tak chu mi tamtakte'n zia entertainment i ti diam, i awllen matna san tak hi thanoppi ah i hall in ei dawl lo khop a mi hung khâk ding hi a kile lo ziakin program in a la kichuansak pua. Ziaziak ah chun tu'hin guestte a kipat a holimna leh la sathiam tamtakte kipat a la i ngaithâk masang in zia hun chu vak mang ding ahi a. Zaum Pu Chief Guest, Guest of Honour, ahilo guestte chengcheng lungsiat tak in hi lamkai nei hun din daw piak leu chun phan e. Awllen ahi ti hi hetmil lo ding ahi aw. Awllen, awllen. Headquarter President, Vice President leh Secretary lungsiat tak in hung din daw piak unla. Pu Malian, Vaiphei Welfare Association Mizoram Chairman, lungsiat tak in hung din piak leh phan tin. Chun Mata Hausapu, Cabinet Member VPC, lungsiat tak in ama le hung din daw piak leh phan tin, Pu Lallunkam, Pu Manglianpau, Pu Liansong, lungsiat tak in stage lam in hung din daw piak leu chun phan e. Pu Kaithianzoi, Zillai Churachandpur Block President. Pu Maliana, ai aw, Mizoram pa. Chun VPC, Zaum VPC Headquarter President le Pu Genlal, Contractor Lungsi. Vai. Thuguk hun gen tang ka. Tuni hun a mipi tamtakte ma-âng ah, guest zaum taktakte, VPC lam ate, zillai lam ate, YVA lam ate, chun i contractor zaum takte mipi ma-âng in i dinsak tau a. Tu'hin a kichi hiu hiu ua, a mêl u le a hoi bawk a, dan leh a kikâk hiu u le hun ngai ding ahi. Zia Pathian thu tawh a kikal hi ti lam ah zaum lawi upate'n lei lâkpiak lo ding un ka doi a. Pathian thu tawh kikalna a um puai ti mai ing ka tin. 1960 leh ti hun lai a Kângvai Dramatic Union te'n la khat a la sa ua. Zia chu drama la'n a la mang u. Zia la chu gen ngamlo sasa'n ka gen ta ra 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 ram ti ahi. Zia hi Vaiphei artist lam ah kipat a, Vaiphei artist lam ah kipat a Pa S Lalbawi in zia la hi hun sa'n tin, tuni hun ah zaum takte hi amau thiam dan chiat a lam ding ui. Kaikhawthawng in 1960 leh ti hun lai in Dramatic Union te a drama lau a la hi. Zia chun Vaiphei Artist Association lamte'n hun sa thak in tunai khan release i bawl thak kit tau a. Zia dungzui ah chun zia la hi i pi i puteu taksa kipawl lim phat ua leh a nunnop lateu nungthilna kawm in, zaum puitute i geldawna kawm un, zia la hi sai ten un, i guest teu'n a thiam dan chiat u hung lam ding ahi ua, a lamlote kha mi khat zel a 1000 fine ding ahi ti hi ka hun gen ahi. Khai le music start! Hello, hello. Hello, hello. I hek pat thei ei ta. And I say that I still love you in my heart. Gen ngamlo sasa ka gen ta ra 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 ra. Zakcha pumpum in ka nai ta ra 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 ra. Ei hun dawn hu chun zakcha theilo, zakcha theilo, ei nusia ta. Hello. Ua ka hem lei hem, la mi pu ma la kiang a hung ding mai pa hi. Thinlai kuai. Ama chu la lei hena a bang dia, ua la hem lei ti le. Are sual pan tai ti aw hepina, are zial pan tai ti aw kingaina, thim dang bel lo in, laitual la bang lengkhawm di. Gen ngamlo sasa'n ka gen ta ra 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 ra. Zakcha pumpum in ka nai ta ra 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 ra. Ei hun dawn hu chun zakcha theilo, zakcha theilo, ei nusia ta. Chungsun ni kawl a a liam tak le, ka re album vai a mu ka liam thei. Vang khawlai a sawl thak Leilung le na nang e aw, a nang e. A maisua hoi ka mu chang le la sui lung len ka hemil sek. Bangti dem ka thok yak hi ken sui lung len. Gen ngam lo sa san ka gen ta ra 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 ra. Zakcha pum pum in ka nai ta ra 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 ra. Ei hun tawn hu chun zakcha theilo, zakcha theilo, ei nusia ta. Hello, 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 hello. Kipak e, kipak e. I guest te kipakpina mipite khut beng ti ve. Khai le, zaumte kichut piak kit ta leu pan a. Ei kichut piak kit tau le, kipak um ma ma e. Lam thiam i sau e? A thiam ui maw? Awle, awle, tu hi a ban a la sunzawm ngal hitin u, thugenna hun nei kit hitin u. La sak hun, lam hun leh lam hitin un, sakpi hitin un, ahinla thugen hun phat leh hoi tak chan a la ngaitha dingin i kichial uh ahi. Tu'hin thugenna nei dingin intêkpa Zaum Pu B. Lunthang Vaiphei, Inspector OC Commando Bishnupur, ama a hun lua dingin i ko ngal uh ahi e. Mipite'n khut a la beng hitiu e. Zia zaw chuleh ei la kigin piak dingin invited artist ah kipat, Mizoram ah kipat hung kipan nungâk Elizabeth Suantakha ei la kigin piak dingin ka hung gen ahi e. Kipak um a, tuni tâk Awllen Program Committee YVA te'n mipi a zosia hi hi tak mun ah hin hung chial khawm a, zia hun mang thei ding ah chun hun pha ei pe Pathian kiang kipak thu gen masa. Chun tuni tâk hi thugenna haw hi a thei leh lawi upate a dang haw thugen, chuleh la sa thiam dang dangte la sak kingai hen ti hung ka hi. Ahin, hun ei hung piak ta ziak un, tuni hung taikhawm zillaite, chuleh nu leh pa, zia tak ah hung zosia, Awllen hun chomcha manna ding program ei hung galpiak YVA te, chuleh program committee te'n a hung guang u, nungâk tangval, mipi zosia hi i hun man tamteu kihung nusia tak ah i hung taikhawmnau hi a ziak tawmngai tak ah pang a, i talentteu sua, chuleh i bawl thei, la sa thiamte'n i la sak thiamnau sua a, thugen theite'n thugen thiamnaute sua a, chun kituak tak in, kithunung tak in hun i mat ding uh hi, ti hi tawmcha ka va gen thei hen lang. YVA te kithuapina'n tawmcha ka pe nuam a, chu Organizing Committee Chairman pa'n ei hung lâkpiak leh kipak um e. Ka kipâk e, YVA dam sawt hen. Kipâk um a, intêkpa Pu B. Lunthang Vaiphei, Inspector OC, Commando, Bishenpur, thu manpha tak ei gensak a, thilpiak leh ei piak ziakin a chung ah kipâk thu i gen ahi. Tu'hin unaunu Elizabeth Suantak a hun la dingin i ko ngal ahi, mipi'n khut bet in a la lawm leu in phan a. Hello. Zanin ah a masa in in hma ah ka rawn ding leh thei hi ka lawm em em a. Vaiphei ṭawng chuan ka ṭawng thiam lo a. Amaherawhchu in sawi zawng zawng kha ka hre vek a ni tih kha. Hla pahnih ka rawn nei dawn a, a hmasa in Mizo hla leh Vaiphei hla ka rawn sa dawn a. Chuan, U Siama Suantak hla, Ka Zo Lei Nuam tih hla ka rawn sa ang a. Chuan, ama hianin min buaipui em em a, sound check engkim min buaipui a, pawisa engmah chawi ngai loin hetah Manipur ah min lo siamsak a, chuanin, Awllen kan hman zawh hun ah video kan shoot dawn a, ama la phuah kha kan shoot dawn a ni. A chungah ka lawm em em a, zanin ah hianin a bik takin Siam Suantak chungah ka lawm tak zet a ni. Aw, Vaiphei hla ka rawn sa hmasa ang a, a thiam thiam chuan min rawn zawm dawn nia aw. Min lo ti that sak leh lawk, a bul aṭangin. Mizo hla ka rawn sa leng a. A hla phuahtu chuanin, kei zawng ka thlang Mizo val ngei a ti a. Vawiin ah hian Vaiphei te hi Mizo hnam lo chhuahna bul ber kan ni a. Aw, Mizo thlahtu bul chu Duhlian a ni a. Aw, Duhlian te chu Vaiphei kan ni a ni. Aw, zanin ah hianin kei zawng ka thlang Mizo val ngei ka tih chuan, kei zawng ka thlang Vaiphei val ngei ka tihna a ni. Aw, tunah ka lo sa leh ang. A bul aṭangin. Tinkim ka han dawn chang hian, hnam phatsan a thangkawr vai bel chang hi, an va tam em an le. Mai ti pal tu ram mel ma chu in ni. Kei zawng ka thlang Mizo val ngei, rilru hmun khat tu thuhmun si. Mi hrang sa hrang ma zang lo, chui thang val a zang suak. Sum a chuan kawr vai leng hi, sum leh finna hen dawi che ma che la, kan Mizo nam humna, kan Zoram tan pangpar mawi lo ni a. Kei zawng ka thlang Mizo val ngei, rilru hmun khat tu thuhmun si. Mi hrang sa hrang ma zang lo, chui thang val a zang suak. Thinlung a chuak zo pa le, la nu leng le thangkawr vai rualte u, kan Mizo nam humhimna, Zo le Zo ngei run mun a nui du. Kei zawng ka thlang Vaiphei val ngei, rilru hmun khat tu thuhmun si. Mi hrang sa hrang ma zang lo, chui thang val a zang suak. Voi khat le. Kei zawng ka thlang Vaiphei val ngei, rilru hmun khat tu thuhmun si. Mi hrang sa hrang ma zang lo, chui thang val a zang suak. Chui thang val a zang suak. Ka kipak e. Thiam i sa ve. A thiam i maw? Mizoram ah chuan a kal leh tawh lo mai thei ni. Tangvalte khan a la ngaiven deu tang un. YVA General Headquarters Secretary pa, la fine 500 kha chairman pa hung pe kit vak le chun phan a. YVA General Headquarters Secretary pa kha, la fine kha chairman pa hung pe vak le chun phan a. Stage lam ah kal lo di kiti, la hung kal ziakin. Le, ushers te'n la hawl unlang. A ban ah chia tin, thugenna, Zin Zaum, Doctor N.G. Senboi Vaiphei, Surgeon, District Hospital, Churachandpur, and Cabinet Member, YVA General Headquarters. Ama ko i tin, ama zaw a la sa dingin Pu Muanhangzo a la kiging dingin i hetsak ahi. A masan, Awllen 2019 mang thei ding ah damna, hisêlna ei pia i biak Lal Jesu chawihoi in um hen la. Chun, zin gunpu M. Dama hi, intêk Pu Lunthang Vaiphei, zin tuntu Pu Hauminthang Vaiphei, hotute VPC zillai, YVA te hita hen la, artist thiam tak takte tuni tak ah hung kalsuan, chuleh nu leh pa, u leh nau, zia hall a hungte, guzuk daikai nuai a hungte zosia, chuleh media, print leh electronics te leng u ka zana ka hung tâklang nuam a. Tuni tak hin gen ding tampi um maleh, Awllen mang hi ziak un thugenna lam hi chawm deu in hung gen ka tin. Point khat bep hung gen ing ka tin. Tu chung ah zil, bang khat, Awllen thupi i mat uh hi lopi leh hoi ka sa. Keima mimal in le ka na zui leh ka la chiapi khat ahi ziakin, chawmcha point khat bep hung gen ing ka tin. Sûn ah i program ah pat le tampi i ngaithâk diu in ginchat a um a. La nasep phat ziakin la nam maljawl in um in a ti. I nam hi maljawl ah umna ding ah chun i nasepna hi a lian hileh a neu hileh a phat ngai a, a hoi ngai, lawtinna a ngai a. Zia ding ah chun kukalna, kitakna, ahiloleh Pathian puihuina, Pathian tawh chiakhawm a ngai hi ti hi i hetsasa hile le tun tak a hung mipi zosia kiang ka hung gendok nuam a. A hung kisim thâk gual in kei hi YVA General Headquarter ah cabinet khat in ka pang a, hinle ka nasepna ziak ti tai tin, ka pan theilo ni hi a tam zaw hi. Zia bang ziak em ti leh ka pan ut lo ziak hilo in, nasepna lam ziak ah i tel theilona tampi um a. Kei tawh gual a tampi mi um din ka gingcha, Vaiphei chate. Social activities lam, YVA chau hilo in, zillai ahiloleh VPC lam activities tak tak pang nuam hile a nasepna ziak ah pang theilo hile, a lungthim ah pang nuam ma ma tampi um din ka gingcha. A tekhinna hung gen leng, medical lam deu in i hetsau hi, blood group hi tampi heu a, ahile a tângpi het chu ABO, chuleh zia na chun positive hem negative hem um a. Zungzui chun pang theilo ma leng, thisan hi kitest le chu YVA positive kihi vek dei chu maw tun tak a hin. Ama bo chu YVA thisan testna di chu um lo ahi. Hile i lungthim chet tun tak a hung khawm mipi zosia hi kitest le chu a positive lo, YVA positive lo kuama um lo ding ahi. Bangziak a ka gen hem ti leh, social activities lam ah pang lo le hinle i nasepna hi gunchu tak ah lawtinna ding teitei i sep phat ahileh, pang zo lo hile hinle i nam â ding ah maljawlna hi ti hi ka gen nop nuam a. Ziak a chun, bangkong bangkong hita le le i nasepna hi i lawtin ahi chun, i nam ngaina, i nam Pathian in a maljawl di ti chu chomcha ka hung gen nop nuam hen la, ka kipâk e. Ka kipâk etsakna'n Awllen Organising Committeete khat in ka kipâk etsakna'n neucha kipâk thilpiak ka hung piak nop nuam a, zia hung lâkpiak hen la, ka hun chu chan ta hen, kipâk e. Kipâk um a, Zinzaum Dr. N.G. Senboi Vaiphei, a chung ah kipâk thu i gen ahi. A ban a special number Pu Muanhangzo ko i tin, ama zaw zaw le VPC General Headquarters request khat a um a, nungâk Helamboi Baite kha a la kisa dingin i va hetsak masak ahi. Tu'hin Pu Muanhangzo, Cycle Slowly i ko ahi. Mipite'n khut beng tiu. Hello, hello. Kei kisak dan sak dem aw, compere gen pen sak dem aw. Okay, phone, phone. Khatvei la. A gigi zui suk. A kiphal le aw. Sakal ka nalai, a le ei gua, hung chuang la lo, a rickshaw hi, sakal ka nalai, a le ei gua, hung chuang la lo. Bahara tawm cha cha la ka hi, hung chuang ka rickshaw chung ahi. Bahara tawm cha cha la ka hi, hung chuang ka rickshaw chung ahi. Ka rickshaw chung ahi. La lo dang hoi a chia ding la he, hung chuang le lai pa hi ti. La lo dang hoi a chia ding la he, hung chuang le lai pa hi ti. Le lai pa hi ti. Ka rickshaw hi, sakal ka nalai, a le ei gua, hung chuang la lo. Ka rickshaw hi, sakal ka nalai, a le ei gua, hung chuang la lo. Pakcha haw hoi tak le tang hung phai tu ahi. Lai chawl hung leng ding ka hung chuang un leng lai te. Pakcha haw hoi tak le tang hung phai tu ahi. sak kal ta nalai. Pal leng thei gual, hung chuang inla, ka rickshaw hi sak kal ta nalai. Pal leng thei gual, hung chuang inla, para ho dole. Hung chuang ka rickshaw chung ahi. Bahara bawm cha cha lak ahi. Hung chuang ka rickshaw chung ahi. Ka rickshaw chung ahi. Ka rickshaw hi sakol kang ka la, a leng thei gual, hung chuang inla nu, hung chuang inla nu, hung chuang inla nu. Le, kipâk e. A nuam hi maw? Kei le ka lamdok vang vang zing ah ka kiang a pa hi kol vang vang in kei nop ka sak dan dan chu. Tu hi a ban in VPC General Headquarter in a request dungzui in nungâk Helambawi Baite a hun la dingin i ko u. Zilo ban chuleh a request tute VPC General Headquarter te kha le stage lam in hung dingdok piak leu chun phan e. Nungâk Helambawi hi VPC General Headquarters Cabinet te'n a têl uh ahi dungzui in, VPC Cabinet te zosia stage a lam ding uh, a lam lo lo dangka 1000 fine hi ding ahi. Hello. Tu'hin English la khat, oldies, If You Love Me, Let Me Know ti kha sa i tiu a. A sak masang in kam khat kam ni va, a lam lo zosia'n YVA General Headquarter panpina ding ah dangka 1000 khat a nut siam a lam diu. Cabinet te zosia hung kal intin, a lam lam khan piak lo ding, a lam lote khan 1000 zel SN John kiang a nut siam a lam diu ti ahi. You came when I was happy in your sunshine. I grew to love you more each passing day. And though too long I've built my world around you, and I pray to love enough of me to stay. If you love me, let me know. If you don't, then let me go. I can take another minute of the day without you in it. If you love me, let it be. If you don't, then set me free. Take a chance, a way to keep me loving you. The arms that open wide to hold me closer. The hands that run their fingers through my hair. The smile that says, "Hello, it's good to see you." so much more that makes me love you. What else can I do to make you see? Know you have whatever's mine to give you. And a love that fits for one can never be. If you love me, let me know. If you don't, then let me go. I can take another minute of the day without you in it. If you love me, let it be. If you don't, then set me free. Take a chance away to keep me loving you. Oh, chance away to keep me loving you. Thank you. Hello, hello. A ban a, nungak Helambawi Baite. Thiam i sau maw? Dancer. A la sanu sâng in a dancerte a hai vak zaw a. YVA General Headquarters Secretary in la fine kha Chairman pa kiang ah hung pe kit le chun phan a. Tu'hin Pu Chongboi mêl in la nge, a la nge, a la nge. James Arjun Suantak. Pu James Arjun Suantak a ti ve. Ama hun i pia hi. James Arjun, James Arjun, James Arjun, James Arjun. Hello, check. Hi bang program YVA te'n ngaina tak ah, Leisil chungchâng ua ken le kipâk thu ka hung gen a. A masapen in YVA te leh Vaipheite, suapite chung ah kipâk thu ka gen masapen e. A bang bang hileh. Check. Au Lal neu khat a reverb tawh, a treble neu khat hat sa aw. A treble leh a reverb neu khat. Chun mi za lo ma hile le, tu chan Chongboi ka mu nai pua ziak chun, Chongboi mêl in la nge ti la khang sâng ka aw. Check. Okay, music. Ka ngai mêl in la nge, a la nge, a la nge, a la nge. Chongboi mêl in la nge. Ka ngai mêl in la nge, a la nge, Chongboi mêl in la nge, a la nge. Thank you. Mipite'n khut beng hitiu le, a thiam hi maw? A nuam ma ma zing a, la chau hile le, thil program nei hi ziak u, thu leh la'n hel zel hitin un. Tu'hin thu lam in a la lut hitin un, thu ei genpiak dingin, Zingun, Pu M Dama, Special Contractor and Cabinet Member, VPC General Headquarter, ama a hun lua dingin i ko ahi. A zaw le, ama zaw le, la ei sak piak dingin Daniel Gangte ei la kiging piak dingin i chial ahi. Tuni tak hun hoi tak mai ei petu i Pau Pathian a masan kiang in kipâk thu gen uh ahi. Chuleh, Jinja um Doctor Senboi Vaiphei leh intêkpa Pu B. Lunthang Vaiphei, hi ban chu zintuntu Pu Hauminthang Vaiphei, a masan hilo chun, VPC President leh Cabinet te leh hilai tak YVA Headquarter President, Secretary leh Cabinet te, la leng un masan zana ka hun pe masa. Thugen hi thiam bêk lo ka hi. Ahinla, awllen ding hun hung gen lai u hin, ken le a lim in ka la ut pua, ahinla, a gen tei tei phet un hita dik um, ti in pha ka sa. Zia dungzui chun tun tak hi a hun mat ding bang hile ka ngâk la a. Awllen i ti tak le, Vaiphei pau awllen hi mêlhoi ka sa ma ma ziang a, pau mêlpha ahi awllen vak ti hi. Keima doidan ah chun a hunbi hi, a date hi kifix hen lang, i nam zosia'n awllen tarik zia zat chu i ti hi i mat theina dingin, zia tak lai tak ah hung zo lote thingtâng lamte'n le ning khat a la mang thei ding un, tuni tarik i ti em, bangtik i ti em, awllen i bu daw hun uh kha, a ni kha a date kha kifix hen lang, i calendar in le tarik zia zat hi awllen ti kha a san in kibawl hen lang. Zia ban ah chun YVA hile ut hun hun leh December a mat ziang ding, ut hun hun leh January a, ut hun hun leh August, September vel mat ziang lo dingin, i khang masate'n a la phu daw hun uh kha, a ni kha, zia ni kha YVA Day kiti top hen lang, thingtâng gam ah, khoi kawm kawm a la umte'n le zia ni YVA Day ti a, zia ni hung um tei a chu ni tarik ni chun mang chiat le hin i nam khantona khat hilo ding a hem, ti hi ka ngaidan a um a. Zia ban ah chun zillai hile, i phu daw ni a tarik chet khan kimang tei leh, i nam hi zia sâng ah hin changkâng zaw dingin ka gingcha. Awllen hile chang pha talo ding hi vem ka ti hile, unau WhatsApp ah khan unau Gangtete'n awllen le i lâkpi kit tau a ti leh ka lau thawng tinten ding a. Awllen hi a hoi ma ma a. Bang i ti diam, tu i mat hun uh hi upate'n chavang chapchar hun a ti hun uh hi. Thingtâng gam ah umte hen la, lo nasêm mite hile le, i awl lai tak leh ahi, i awl lai tak hin awllen hin tu hi chief guest thum vei ka chiana ta. Kângvai a Pu Lalminthang dam lai in USRA te'n awllen a mang u. Zia na khan chief guest a masapen in ei ko u. Zia zaw chun Chongkhozo tâng in khatvei ka va chia kit a, tu hi a thum veina ahi. Awllen hi i mang sawt tak ahile le a date hi a ni hi ka la tepte pua. Ut hun hun ah i mat ding dan in a um a, a date kifix in la kimang ahileh, mi zosia'n mang thei ding, i nam zosia'n zia ni awllen. Hi chun ni poimaw Vaiphei chate'n bang gual gual i nei em ti kha, i calendar bawlte, kochuam chuam chuam i um a, Vaiphei chate chu a chuam chuam in i um a, hilele zia bawltute khan Vaipheite ni bik kha a san in ei bawlpiak ua inla awllen, ahiloleh YVA ti vel, ahiloleh zillai ni ti vel kha mi zosia'n het thei dingin kibawl leh ti hi lawipate'n pha le sak u le, zia chu ka vak don nuam kit a. Ahi chun, nina dingin, nam khantona dingin nang ahi poimaw, kei ka hi poimaw. Nam khantona dingin nam lawi upate hem, ahiloleh YVA lawi upate hem, ahiloleh zillai lawi upate hem, i mawsak mai thei, i gen sese mai thei. Zia kha hilo intin, eima khan nam khantona ding ah chu bang i bawl em i ti hileh, eima insung hung khanto tak leh nam khangto ahi, ti hile ka gen u kit a. Insung hung khanto a, i khawsak a hung nop leh, nidang lai a mang beldam kiti hi kuama'n helo mai thei. Hile Pathian in malsawmna ei piak, zia phat le hin mang beldam hi i nam in le ei buaipi. Ka mi ka sa ka sêmtute kidnap bang khawvak vak in ei buaipi ua. Zia chu bang em ti leh i nam khangto ahi. Zia gual ah chun, zia gual ah chun lekha simte hin le, lekha i sim ahileh, i nam â ding i sim ding ahi. I thiamna chu ei ai. I hung khanto a, insung dinmun hung sâng officer i hi phat leh, i nam â la hi ti i het ngai. La zawn lai le i nam â le, i hau lai le i nam â la hi. Ahinla, nam nasêm la hina ding ah chu theitawp la hung pan ngai. Lekha simte hin lang nasêmte hitaleh, lekha sim hi a haksa ma ma hi a tiu a. Ahinla, lekha sim hi khawsual pawt hi ka mu kha nai pua. Haksa lo deu chu hi ding ahi. lo nasêm in chu khawso la pawt a. Ziak a chun khanglai tamtakte tuni a hin kingaitua hitin, nam nasêm kha i puitute hei zaw pua, keima ka hi zawi ti in kila chiat le hin ti hi ka ut a. Thumna dingin, lawtinna kiti hi eima tuga pianglo in upate'n, eima tuga pianglo chu a tiu a. Lawtinna hausakna ding ah chun eima tha ma ma hi a ngai a. Eima'n i sepa i bawl a, i hawl vel lo ahi chun paisa hi nei hung neilo ahi. Sum leh pai tamtak neite hawlte kitite hi, i cha gui gui ah a la hawl, kukal tak a la hawlte hung pi ding ahi ti hi het ding hi. A tekhâkna'n tui tanky khat bawl inlang, ahileh a lûtna chu inchi khat in, inchi khat pipe in lûtsak inlang, a pawtna lam chu inchi ni in pawtsak le chun a dim vak diam a, tanky chu dim theilo ding ahi. Ziak a chun a lûtna lam kha inchi ni in lûtsak inlang, a pawtna lam kha inchi khat in pawtsak le chun la tanky chu kin tak a dim ding ahi. Ziak a chun ni khat a 1000 lam u ahi chun, insung a din 500 mang ta le chun 500 la saving thei, la tanky chu dim ngal ding ahi ti hi le ka va gen ut kit ahi. Ka kipâk hi. Ei cheng chu hi thugen thiamlo ka he, tamtak gen lo di cheng chu hi hen lang. Tuni tak hun hoi tak Pathian in ei pe ka kipâk ma ma. Dan ah, Mizo la sa thiamnu ti diam, Vaiphei Mizo la sa thiamnu, Mizoram a hung nu khan video kha sut di ka hi a ti. Khuti leh kei chu a tangval ding a mansa ka hi ti le ka uk pua ka de. Ka kipâk a, tulai tak hi Awlente hin le chief guest hi ko khial ei sa thim mai thei hi. A ziak chu tulai tak hi ka gawn lai tak ahi. Bangma tam talu piak ding ka nei pua, sum 40,000 ka hung chawi a. Hi chu Awllen committee te'n ei hung lâkpiak u hen la. Kipak um a, i zin gun Pu M Dama, Special Contractor and Cabinet Member, VPC General Headquarters, ama chung in kipâk thu i gen a. Compere te, recording te hi a beng ngawng ka bang mai tau a. Mi nuih le bang ziak ahi ka he thei pua a. A ziak chu sound hi keu lam a kidawk lo hi mai thei ziakin, mi nuih man man a nui ka hiu. Ka nuih phat u leh ti kha i la hetpi in la tin un. A ban ah Daniel Gangte, special number, Daniel Gangte, Sizo Thuak, Sizo Thuak i ko ahi. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hung pan ziang nai ki un la. Awllen kiti hi thingtâng mi lak ah a mang chi ni chau i um a, a pil pente hiu. Awllen mi ni chau in mang. Na makpateu tawh tua teng cheng hin i mat ui. Program ah khan kan en a, hun sawt tak a kipat in ka min a chuang pua ziak chu a neitu na hi ei ti ziak uh khan artist lak khan ka min a zik pua a, khawk ka sa hial pua. Makpate la sa thiamna nei ziak un kipâk unla, ei lungsiat deuh tang un. Sizo Thuak sa ding hi a, unaupa SN John in a siam ahi a. Zia hi ka thugen hile a kihelo thim in a um a, bangtia neukhat sound hi a khawk puai. Lalbawi in hung bawl intin ken sâng ka tin kichai. Sizo Thuak hi neu chuam lo ai. Khoi gam chia leng un le Sizo Thuak kha keng zing di. It will be always our guide ti mai hitiu. Ale, Sizo Thuak neu chuam lum sa tiu le. Sizo chun ngal le bawk mai chak hi. Hing teng pa an tui tam mai haw maleh. Nang bawl thei thei, ka bawl thei tho. Vai gam lam a chia zo lo hi, phak phak mai mai a thiam zu hi maleh. Nang pha pha san, ka pha so tho. Second hand puan mai a ti van in, branded man tam ta deu zo lo maleh. Ka lam takin ka kichei thei. Kipak e. Kipak um a, Pu Daniel Gangte chung ah kipak thu i gen ahi. I zin gun Pu M Dama, Special Contractor and Cabinet Member, VPC General Headquarters. Ama'n gen ding poimaw a neih ziakin ama hun chomcha i vak pe kit uh ahi. Zia zaw hileh ei la kiginpiak dingin Pu SN Thanga Malai Thim Thu ei sakpiak dingin a la kiging dingin i gen ahi. Hello. Ka vak hetmil khat a um a. Ka pu Genlal, Special Contractor, VPC Cabinet in, ka tuapa Chief Guest a hung chu la sate sum la hawm puai. Zia ka chun keima la pu hin la sa zosia hi 500 500 hawmpiak ding ka hi, ei ti ziakin ka kipâk a, tu'hin ama hung ding ngal leh phan a. La sate kha a ban ban in hung ding leu maw. VA te kha lungsiat in la bawn un stage sung lam in hung dinpiak leu chun phan e. A zaw le Helam Baite, Elizabeth Suantak, James Arjun, Muanhangzo, SN Thanga, V Alice Lalpu. Pu Daniel Gangte. Chomcha, minute khat to va gen ka, kipâk a um a. Tun ta i chief guest pau in doisak a ei vak ko kitna haw, kibawlna haw fu thei khop mai a. Cabinet member zosia le neu khat khat YVA headquarter kithuapina a hung piak diu le ken le ka hung ko khâk ding kha le la kiging un lang. A bang hile a za um Pu Lunthang, Vaiphei. Pu S N Thanga le lungsiat in stage chung lam in ei hung dingdawk piak le chung phan e. Doctor Senboi Vaiphei, ama le hung dingdawk piak hen lang. Pu Khatkhothong Baite, VPC General Headquarter, stage chung lam in hung kal piak chiat le chun phan e. Tun ta chief guest pan doisak a hung ko ziak ken le ka doisak ka vak ko thu ahi khan. I la ngai thei un zan ah thugenna hi a tam tâk luat le a buai um a, S N Baite le lungsiat in hung dingdawk piak le phan e. Stage chung lam in. Tu hi kei in, a zaw le tuni tâk usher ei panpiak Compound Veng YVA Unit Commander tawh D Phailian YVA Unit Commander, nau le lungsiat in stage chung lam in hung dingdawk piak leu chun phan e. Tun tâk ah, a masan tun tâk ah usher ei panpiakte kha, ei hung gen piak un lang, Pu Lunthang in kipâkman pe di hi ama piak a kiphal zat zat pe di ti kha ka hung puangdaw hi aw. Pu Lunthang hung ding hi aw, kei kiang ah hin. Ama hin a gen nop a nei ahileh minute 5 hun pia i tin uh. Usher ei panpiakte Compound Veng unit kha kipâkman a piak nuam ziak ah ka hung ko zawk e. Kipâk a um a. Tuni program thupi tak mai kiguanggalna usher ah pangte kha, zia lam hung dingdok leu chun phan tin, kipâkman piak ding hi di dan ahi. Mipite'n khut beng hitiu le. Pu Lunthang a la kichu kit phot inlang tu'hin, Doctor Senboi in New Lamka unit-te hina lo hem a, kipâkman neu khat pe nuam kit a maw. Zia kha hung bawl leh phan e. Sorry, genkhial le um thei le ngai thei le di phai lian zawk ei. Ama kiphal dan dan a piak ding, gen nop a nei le chomcha gen ding. Artist-te ka hop mau in organisation function khat a kibawl leh sum leh pai a lut a. Chief guest pa khan lakh 10 vel pe ding ah ka ginchat u leh, a ban a piang ka ti kha chu YVA General Headquarter tawh la kiho inla tin uh. A bang hileh YVA General Headquarter kithuapina Pu Sangpi in SN Baite kiang in ama kiphal zat zat la dingin ka vak ko kit uh ahi e. SN Baite. Pu SN Baite, hung he o. Um lo maw? A um lo ahileh VPC Headquarter President pa'n a kiphal dan dan ah. SN Thanga ka ko thak kit ui, a vêl in. YVA headquarter kithawpina VPC ten ka pui diu ahi chu. 2000 a pe ing aw. 2000, YVA headquarter a ding aw. VPC headquarter president in a gen nop chomcha gen hen la, YVA headquarter kithuapina'n neukhat pe le phan e. YVA panpina piak ui, i pan an hut ve ti ve. Chief guest pa'n a kinawl talua, mi lak ah thugen ngailo ahi diam, bang ahi diam le he puai le le, ka cabinet chanpiu hi artist-te neukhat a vak hop man lo kha, neukhat hawm dingin YVA, sorry, VPC General Headquarter ka ko ui, ama'n a doi dan dan artist-te kha pe leh mi bangzat eu em, usher-te khan hung hetsak u hen la. A ban ban in a hung ko piak u. VPC Headquarter President pa'n hung hop piak mai, ama doi dan dan in. Pu S N Thanga kha Malai Thunthu ti la ei sak piak dingin request a um a. Tu'hin Pu S N Thanga Malai Thunthu ti la sa dingin stage ama i piau ahi. Malai Thunthu la tiu leh Malai Thunthu dik tak. A la chu thu chuam hileh Malai Thunthu khat hung sâng ka. Ka album masapen ah Ka u lenna le a um a. Malai Thunthu ahi a. A mi doisakna chang la um, a min bangma'n sim lo la tam. Lungthim chinsai neilo la um, lunghei zing theilo mi la tam. Kimkhatte dia limna nite, kimkhatte dia kâna. Nisin châk dia nung zing la tam. Sulnung ngai a ding vai la um, lunglen lungkham neilo la tam. Kimkhatte dia limna nite, kimkhatte dia kâna, nisin hinkhua mat dan a dang, damlai khawvel a hin. A mi doisakna chang la um, a min bangma'n sim lo la tam. Lungthim chinchai neilo la um, lunghei ziang theilo mi la tam. Kimkhatte dia limna nite, kimkhatte dia kâna, nisin hinkhua mat dan a dang, damlai khawvel a hin. Nitin hinkhua mat dan a dang, damlai khawvel a hin. A kipâk e. Kipâk um a, Pu S N Thanga a chung ah kipâk thu nasa tak in mipi'n i gen ahi. A ban ah LD Bros, LD Bros te ko hitin. Tu'hin MD Bros te, LD Bros te stage amau a ahi. Mipi'n khut bet in, mipi'n khut beng tiu e. Hello. Amau a hung kisak kâl in, Hello. Thu puan nop khat ka nei a. Usher te'n phone, MI phone khat a sumang khau a, a mutute khan lungsiat tak in New Lamka YVA canteen ah khun ei va piak piak dingin i kihetsak uh ahi e. A zaw le, Zanlai Aksi Vol 2 Vaiphei album kha a cassette mu thei ahi tâk ziakin, in mai lam ah khu a cassette chawk thei ah um ahi. A doite'n in mai lam in a la en dingin le i kihetsak kit ahi. Hello. LD Bros, ka lawipa Kingston a hung thei pua, S Lalboi tawh Lunglai Cham Zing ti kha hung sâng kau. A sak thaw lam ngen ngen i sa ua, tu'hin a gen thaw lam in le pan kawm kawm hitiu maw. Hello, hello. A châng châng leh rap le a poimawna um tho sek ahi. Hello, hello. Yeah, listen up for this, yo. It's your boy Young Nelly featuring LB, yo. Come on, girl. Feel it. Lunglai cham zing nang bep la hi, gel in gen thei ka lungsiatna haw. Nang lo in sui lung a muang zo puai, lunghing hei in tang pa kei dingin. Nang ngaina'n phat in le, hun tin zosia sui lung muang zo lo. Nang ngaina'n phat in le, hun tin zosia sui lung muang zo lo. Ngaichul theilo. cham zing nang bep la hi, gel in gen thei ka lungsiatna haw. Nang lo in sui lung a mu zo puai, lung hi hei in tang pa kei ding. Lo. Sun le zan, hana lang zing zan bang in, la hung lang zing e. Sun le zan, hana lang zing zan bang in, la hung lang zing e. Na bang koi din la siang ka hung zuan, i la kei din zan bang lam a la hi. Ka kin sa men hung lang kit mai o, lim in na bang kikoi ding ka nuam e. Kum le tha kihei hen lang, lena tang kidang maleh, kumkhua nang ka ngaina, chun ding kidang diak pua'n a. Hung gel in aw ngainu, la sui lung a awi zo lam, hung en tia aw mêl hoi, nang ngai kei ka hinkhua hi ngai chun theilo. Nang le sui khua sa khua sua, lunggel a chawllo thei puai, bang ding le la tawng kam dong hiu mi heng u, ka hung nusia hi ding, sumai nu hiu tan lei la sang ta diam, ka hung gel zing hi, gel ka gel zing thei puai nang hinna, sui lung a mun zo puai, nang lung veng sui lung hei kin mai hi, kei ding, la tawng sun niam hiu te, sui lung ni ta lang zing hi, ka vin zing hi, ka hung gel zing hi, nang lung veng, tang pa sui lung mun zo lo, gel a gel zing theilo, a ngai me hoi, yeah. Lunglai cham zing nang bep la hi, gel in gen thei ka lungsiatna haw, nang lo in sui lung a muang zo puai, lung hing hei in tang pa kei ding in, nang ngaina'n phat in le, hun tin zosia sui lung muang zo lo, nang ngaina'n phat in le, hun tin zosia sui lung muang zo lo, ngai chun theilo. Lunglai a cham zing nang bep la hi, gel in gen thei ka lungsiatna haw, nang lo in sui lung a muang zo puai, lung hing hei in tang pa kei ding in. Pak ui. Thank you. Kipak um a, Rex Boikhul tawh S Lalboi, la paniu chung in kipâk thu ka hung gen kit a. Tu'hin a ban in Muanhangzo tawh James Arjun in la hung sakpiak dingin stage chung lam in i va ko ahi e. Amau zaw leh ei la kigin piak dingin nungâk Ngaibiakting ama le i va kihetlawksak masak ahi e. Amaute gel in a sak zaw phat le tangval Khupbiak ama ei la kigin piak dingin i kihetlawk masak sak ahi. A zaw mipite kiang a ka hung request ut chu ahile, lungsiat in stage mai lam ah hin kuama hung lam talo dingin i va kihetsak kit ahi. A nung lam ah khan la nop dan dan un lam u ahileh la, stage mai lam ah la hung lam phat uleh a nung lam ah chute'n a mu phâk ngai pua a maw. Lungna puai tiu aw, kihethiam zawi tiu aw, nop tak chan mang hi tiu le. Hello. Noi ti gel la kigeng zo ta. Ei gel bang i chia. Mau pa. Ei deilo te ken deilo, hoilo kihoisa ken deilo, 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 dei pusa lo. A treble ne, a treble. Kei ka hoilo vang nang bang hin dei su, na lungsim guk in kei hin bawl sin, mi na bawl bang in kei hin bawl sin. Ei deilo te ken deilo, hoilo kihoisa ken deilo, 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 dei pusa lo. Na zawn mi ha a kihoilo, kei mi ding la nang hoilo. Hai u, hai u, sa la la la. Hello, hello, hello. Hello, check. Na siang a laitual kong leng pat in, zatakna in ka pum thim hi. Gen ding leh hi ding theilo man in, kizom lo pi'n thu ka gen phut phut. Aw lungsim mumal ka nei theilo, ka u in ka pum kawn, hupi mai pu ka ma. Aw zatak mêl a haksa ngei mai, ka u in ka pum kawn, chin sut in a hoi kei, hupi mai mu ka bang. Kei ka nunna leng ei ding, kei ka ngilna hi mi ding. Teite khâk lo ding, kiteilote pûk lo ding, la nung kingai u. A kingai ti kin lo ding. One, two, three, go! Nang a ka hi ngai, nang a ka hi. Kei a na hi ngai, kei a na hi. Come on, everybody! Uai, uai, uai. Uai, uai, uai. One, two, here we go! La nu, lia nu, la nu nu. Tang pan, tang pan, kingai. Nang tu len, nang tu len, hu ka nuam. Chim lo in, zo hu zing bang len khawm di. A kingai ti hin lo ding. Ei zong gual ah Israel kihi a, ipi ding a hepa nei di ham, ka lungtuai la nu. He u nei pi ding hi chu me. La la! Hoi lam mei kei lung a ham ka tin, kei chu la hong bawk lo sa sa. Hoi lam mei kei lung a ham ka tin, kei chu la hong bawk lo sa sa. I pe ba sa ba ra ka hu ti. Ka lung nei la nu, ei zong gual ah Israel kihi a, ipi ding a hepa nei di ham, ka lungtuai la nu. He u nei pi ding hi chu me. Please welcome Amazon. Rock it alive! Kila, kila! One, two. Ka ngai mel lang e, a lang e. Chawngbawi mel lang e, a lang e. Hung pi u la o la o, na mel ka mu le, ngau le, ngau le. Chawngbawi na mel hoi e, a hoi e. Chawngbawi mi dei lo, mi dei lo. Hung pi u la o la o, na mel ka mu le, ngau le, ngau le. He, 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 he. One, two, three, go! Na mel ka mu le, kipan ang ka dim, i zong nang in he pha lo. Lungdei a nga zal di hi leng, kei zal ta ni. He, he, he. Na mel ka mu le, kipan ang ka dim, i zong nang in he pha lo. Lungdei a nga zal di hi leng, kei zal ta ni. He, he, he. A mel hoi pen ahi, a um a khenkhatte, kichei dan hun tawk theilo, et mai a le chim um lo thei, Satana tawh piang khawm lo. A mang ngei, a poi ngei, hiai bang lawm lawm a la um, hiai khawng chiang ma ma hi, ko le paite hon simmawna. A mang ngei, a poi ngei, hiai bang lawm lawm a la um, hiai khawng chiang ma ma hi, ko le paite hon simmawna. Khatvei tawh lei. Tuni a lam lo chu. Go, go, lei. Kholai a lunghel la ka mau sa, kholai a zai la ngai va sa ba. Lungdam zai la ngai va sa ka um in, ka ngai to, ka dei to. Ina in zai la ngai to luang ko, ka khai ka khai a sa gual phei kai. Lamdang ka kai ka ko ka pa to, ko zai la ka pa li. Yes, sir. Lungdei na yo, la mo, chang chang o, kang to chan kha ba i, kang to ka ching lo, nang bang ka ngai, vai sim lei a, a om lo e. Alright! One, two, three. Hey! Let's go! Moving yo. Bravo! Chong chong o. Nang to san ko ba i. Nang to ka ching lo. Nang bang ka ngai. Vai sim lei a. A um lo e. Let's go. Let's go. Go, go. Let's go. Hey, yo. Hey, yo. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, thank you. Rock di hi mai. Pu Muanhangzo le James Arjun chung kipâk thu i gen a. Tun a ban in Mister Khubiak special number ei present sak dingin i ko ahi. Ama'n ei sak zaw piak phat leh, a ban ah ei la kigin piak dingin Muanhangzo leh Helambaite amau tegel ei la kigin khawm piak dingin i va kihetsak ahi e. Hello, hello, hello. Hello, hello. Aw, len ahi ta kizawna dan a kha, tha leng ahi leng u, tu'in neukhat i nam nungâkte mêlhoisakna lam in awl in lungleng lam in vak lut tiu ma. chung ah ka lungmuanna pen, nitin le phat in in la kiang a, lungsiatna thu bep hung bel ding ka nuam. Hinna ka gen ngam zel puai. Lunggel a hat e kei ding, kisuan lel nan ka ding zing hi. Mêlhoi nu, lungsiat nu, nang tawh khen a um khawm lo ding vang, ka gel thei puai lungsiatna ngainu. Gual in ei hetthiampi aw lungdoi. La nu bangzat in tam ziang maleh, nang bang a ka doi leh mêlhoi ding ka la mu kha puai nang tilo na. Kei hi chul lo in pâk zing zing aw. Khatvei hung nui kit aw ngainu, khatvei hung kit thei aw ngainu. Mêlhoi nu, lungsiat nu, nang tawh khen a um khawm lo ding vang, ka gel thei puai lungsiatna ngainu. Gual in ei hetthiampi aw lungdoi. La pinung mêlhoi mêl la rasi, sangpui chung a sa hei pâk bang in, la em sil zel in hung doi ngainu. Kei hi muanna sui lungkaina la hi, sui lung hung hei kit aw ngainu, sui lung hung hei kit aw ngainu. Mêlhoi nu, lungsiat nu, nang tawh khen a um khawm lo ding vang, ka gel thei puai lungsiatna ngainu. Gual in ei hetthiampi aw lungdoi. Ka kipâk e. Unaupa Khupbik, la chung in kipâk thu ka hung gen ahi. Tu'hin a ban in Muanhangzo tawh nungâk Helambaite, amau tegel stage sung hung luapiak dingin i ko ahi. Tu a hung la sak ding leh Sangsang Bokbok, Sangsang Bokbok ahi, a lam thei thei lam dia. A lam thei thei lam e tunu, awllen ahi dungzui a, a lam lo awllen mang ti um theilo i ziak a lam chiat ding kisai tiu a. Hello. Vaiphei cultural troupes ana ngai u khatvei chau, please, please, khatvei chau, khatvei chau. Vaiphei cultural troupes kiti phat leh maw, Sangsang Bokbok i lam sek u maw. Hilele, at least in one platform for the singers. La kisa ngeilo maw. Na na sak zelna ding un ken hung sâng ka aw, thiam in thiam kileng le. Awle. Hello, hello. Come on, music, please. Sak sak di mai. Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam aw hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok, Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok. Come on. Nungakte aw tangvalte, ki en pen, puansia chang a bel le lawm a phulusu. Come on. Nungakte aw tangvalte, ki en pen, puansia lei bel le lawm a phulusu. Bawl le le. Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok, Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok. Come on. Lengkualte a thiak la pen, aw kituak thaw, lawn lei sa hei pa kuang a tâng gam a. Lengkualte a thiak la pen, aw khal thei thaw, len lei sa hei pa kuang a tâng gam a. Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok, Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok. Phutun tun a pawl leng bawk a hang pa ta, chavang cha cha hung ta ta, a hung tung ta. Phutun tun a pawl leng bawk a hang pa ta, chavang cha cha hung ta, a hung tung ta. Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok. One, two. Sangsang Bokbok, Laileng Bokbok, Chin Hills gam a hoi pen, aw Sangsang aw Laileng, Sangsang Bokbok. Hey! Zong a dik hi. Dik maw? That's the way it should be. Thank you. Hello. I khop ta vem? Khop ta maw? Dâk 9 leh kim le kinailo. Dâk bangzat chan? Le, a ban ah nungâk Mary, nungâk Mary Vaiphei ama a la ko i tin u. A zaw leh nungâk Elizabeth ama tawh a duet diu ahi. Nungâk Mary le Elizabeth, amau stage chung ah i ko ngal uh hi. A lam thei thei lam di, a lam theilote le lam di aw. Hello, hello. Oh, hello. Hung un, hung in tih hla kha kan pahnihin kan rawn duet dawn a ni. A thei thei kha kan zavaiin lam turin ka request nghal cheu ni aw. Ka kipak e. A thiam i sau e? A thiam ui maw le? Ken le la sak thiamte hi eng a eng kei ve. Tu'hin a ban in a la chia kit hitin u, la ei sakpiak dingin Pu K. Thangboi, ama stage sung hung lut dingin i ko ngal ahi e. Ama a hung kisak kâl in dan ah ka thupuan kha, phone mang pen kha, usherte'n a phone a sukmang pen uh kha, a mu i la um tâk uh leh lungsiat in YVA unit canteen ah khun ei va koipiak, ei va piakpiak dingin a vêl a vêl in ka hung don kit ahi e. Hello, nungâk tangval haw lak ah la sa theina lai ding ka la um hi ka kipâk a. Thaikawi hi tiu a. Hello, hello. Ngai lai lung ziat mêl a dang diak mai, lungsiat tia lei ko lai ni e. Na gel chang le na ngai a zual diak se, bangtin ka mang ta diam ngai. La thiam thil thei ka lei kiamna kinum zing in aw tia lei vaithâkna ka ginum zing hi, ka hat tawp ni chan in kinum zing ing ka. Hepitu dang mu din lei gel hem di, nang lo kithêmna dang ka nei puai. Sing dang vel in ei liamsan maleh chin, tiang thei ka kinepna nang bep la hi. La thiam thil thei ka lei kiamna kinum zing in aw tia lei vaithâkna ka ginum zing hi, ka hat tawp ni chan in kinum zing ing ka. La kiang neina la siang lam a bang pan in, ka hung a maleh kei ding vang, la chun leh zual lungtuak zu vel mai ding, ka thai chia mai ta aw mangpha. A la he le sakpi thei aw. Chun le zuate doi ding lo ka hi mai hi, a khaw ngei maleh kei ding vang, la chun leh zual lungtuak zu vel mai ding, ka thai chia mai ta aw mangpha. La thiam thil thei ka lei kiamna kinum zing in aw tia lei vaithâkna ka ginum zing hi, ka hat tawp ni chan kinum zing ing ka. zing a. Ka kipâk e, YVA tam zaw teu. Pu K. Thangboi, la chung in kipâk thu ka hung gen kit a. Tu'hin a ban in a la chia tha hitin u. Kipâk thu genna Pu D. Liana, Member, Organising Committee, ama a hun la dingin i ko ngal tau ahi e. Ama zaw le ei la kisingsak piak dingin hun khâkna Pro Pastor Siamlalron, New Lamka Bial, MPCS. Mipite haw lungsiat in ei la pawtpiak nai kiu unla, i program uh hi chai di hi tau. I bawn un pelkhawm hitiu aw. La nasep phat ziakin la nam maljawl in um in a, ti thupi mang a. YVA General Headquarters saina nuai ah Organising Committee in Awllen 2019 mang ding ah a thu mai in a la kiguanggal a. Tuni tâk ah hin a hun tawp lam tiang tung thei ta ding ah i mau ei puitu Pathian kiang in a masa pen pen in kipâk thu i gen uh ahi. Kipâk thu hi gen ding tampi um intin, ziang ta maleh le, gen ding ah kilawm gen khâk lo a um ahileh, ei ngaithiam dingin ka hung don masa. Gen ding ah kilawm lo, gen khâk a um ahileh le ei ngaithiam dingin ka hung don masa. A bang hita leh le, kipâk thu i vak gen masang in Organising Committee lamte'n lekhathot piak nopte ka nei ua, ziate chu hung pe masang ka tin, tak chu tak ahileh, kipâk thu genna lût dingin vak kisingsa leu hin uh pha'n tin. A masa pen pen in Muanhangzo hi Organising Committee te'n lekha ka thot nuam ua, ama hung hen lang tak ah in lekhathot hung kilâk leh pha'n e. Muanhangzo. A panina dingin VAA lamte le ka thot nuam ua, VAA lamte'n lekhathot tak in hung kilâk leu pha'n e. A pathumna dingin Helambaite. A palina dingin James Arjun. A bana dingin Daniel Gangte. Le, lekha i vak thot thei uh chu zia cheng chu hintin, tuni a i program matu hi bangti gual a mang ding ahi vem ti i hetlo kâl ua mang zo thei in i um ua, kipâk a um a. Tuni hin kipâk thu gen ding a tam ma ma a. Tuni hun a zin gun ah i la chial Pu M. Dama ahi, zin zau mai la chial Doctor N.G. Sianboi, zia ban ah chu intêkpa i la chial Pu B. Lunthang Vaiphei, zia ban ah chu zin tuntu ding ah i la chial Pu Hauminthang, amaute hin a hun uh pêl hemlo cha ei hung mat piak ziak un a chung un kipâk thu i vak gen a. Zia ban ah chun i program i la guanggal lai a, tha leh zung tamtak ah ei la sênpi, a min leh puamte vak gen theilo ma hin le hinle, tha leh zung hita hen lang ahiloleh sum leh pai ah ei la sawmdawlte zosia chung in kipâk thu i gen a. Zia ban ah chun media lam hi a poimaw ma ma ua. Tuni a i hun guan uh hi global ah mu thei ding ah ei la kâpdaw piak YouTube tiang hita inlang hita leh le, mediate chung in kipâk thu nasa tak in i gen u. Zia chun hausa lam hitaleh mi poimaw chuam chuamte'n tuni hunteu hi a hun tampite uh nusia in, a hun man tamtakte uh nusia in ei hung uap ziak un le amau chun kipâk thu i gen a. Zia ban ah chun i kithumang ua ting ka, tuni hun ah hin tangval nungâk lawp tak tak mai, lam nuam tak takte, stage sung ah ut tun tunte, usherte'n a la khâk ua ahi ziakin buaina um het lo ah, hotute za tak ah i kimat ziak un tuni hun ah hin nungâk tangval leh mipite chung zosia'n kipâk thu ka gen ahi. Zia ban ah chun a bîk tak in YVA New Lamka unit in tha leh zung tamtak a la seng ua, Organising Committee in YVA New Lamka unit hi sep leh bawl, New Lamka unit leh Gangpimual unit hi physical arrangement mawpuakna a la kipia. Bangma nial tam lo in, a zute, a sate thuak ah, zingkâl ma tak tak in a kipan ua, i hallteu hi nuam tak ah Vaiphei pumpi ni mat thei ding ah ei la guanggal piak ua, amau chun kipâk thu nasa tak in Organising Committee ka gen uh ahi. Zia ban ah chu YVA New Lamka unit nungâk tangval leh YVA memberte zosia kha zingkâl dâk 6 ah zia tak ah hi chia khawm ah a poimaw bangkim hi sep ding i neina lai ua sêm kit dingin le i vak kichial uh hileh pha na e. Zia chun tuni hun a mipi tampite i um a, mi tampite ngaituana chun bang hem a phalo tung ding ah ginchâkna tampi um ahi ziang ta maleh le, i pil tau a, i changkâng tau a, a vêl vêl ah ka gen nop chu, thaveng tak cha i programteu hi i mat zaw ziak ua leh a bul a pat a tawp chan ah i kiuap ziak un, kipâk thu Organising Committee min in ka hun gen ahi. Kipâk thu gen ding tampi a um a, ka genkhialte genkhâk gual in a la ngai unla, ka genkhâk lote le ka gen gual ah ei la ngai dingin Organising Committee min in ka hun don ahi. Ka kipâk e. Kipâk um a, Pu D. Liana, Member, Organising Committee in kipâk thugenna chawmkim in ei neisak zo ta. A ban ah program ban ah chia tin, hun khâkna ei neisak dingin Pro Pastor Siamlalron, New Lamka Pastor Bial, MPCS, ama a hung din kawm in nungâkte'n muffler khiangkawi ei ngawhsak ding ahiu. Mipi i bawn un ding hitiu. Pauchapna nei hitiu. Lalpa ka Pathian uh, nang in mihingte la siam a, mihingte hung pung zel in, nam in nangma'n keimaute lei siam a, tuni ah keimau nam in Awllen Festival poimaw tak mai a bul ah ka pat uh tu ah a tawp chan ah lei umpi tâk ziakin ka kipâk tak zet uh, masa'n la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni ah hung kikhawmtute haw zosia in ka nasep phat ziak ua ka nam in maljawlna chang ding ahi ti he zing kawm ah, ka umna mun chiat uh la min lopina ding leh nangma doidan ah na sêm thei chiat dingin ka kikhen zaw nung tiang un le nangma'n ei umpi dingin la panpina ka don kit uh ahi. Tuni hun ah nitâk program ah nangma doilo gual ka genkhâk uh leh ka bawlkhâk um leh ei ngaidam inla, la min lopina ding ka bawlkhâkteu haw ka nam uh malsawmna a donna ding leh maban ka sawn zelna ding un nang in kamau ei puipiak a, mal ei sawmpiak dingin leh tuni tâk hun ah Organising Committeete'n hun guanggalna a la siamteu haw zosia zo thei ta lei umpi ziak ah la kiang kipâk thu gen kawm in, Lal Jesu min in zia haw zosia chu ka hung don zo ahi. Amen.